warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para pinisepuh, para tokoh masyarakat, khususon al-a'dham dâ' sadhâjâ para nyai sè ampon nyeppowè kaulâ ajunan sadhâjâ. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi dâ' sadhâjâ panitia pengajian umum dalam rangka Walimatul Arsy sè èlaksana'aghi sa'at samangkèn ka'dinto, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhughân ta' loppa dâ' Bapak Kepala Desa beserta Ibu Kepala Desa. Ah. Jangan perkawinan. Ini. Sebuah, anu, Misnari, alias Pak Basri. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi dâ' keluarga besar Ibu Bu Basri, Misnari alias Bu Basri. Sè sa'at samangkèn ngaholè Misnari alias Pak Basri. Samoghâ kalabân holan sè èlaksana'aghi èkemmas bâdâ sèttong acara pangajiân umum, èngghi ka'dinto almarhum Misnari alias Pak Basri ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èsapora sadhâjâ dhusa-dhusana, ètarèma'a sadhâjâ amal kalakowan bhâghussa, èakowa ommaddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan dhâri tadi malemma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bâdâ è dâlem kobhur, samoghâ èpabisa ajâwâb pertanyaan sè ennem parkara ka'dinto, kalabân barokana para ajunan dâpa' dâ' ka'dinto èanjhâng Allah. Amin, Allahumma. Sadhâjâna dâ' sadhâjâ para tatangghâ jam'iyah muslimat sabellâsân. Oh, Jum'at Manèsân. Sè sa'at samangkèn apolong bâdâ ka'dinto. Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon abâli ka Allah jhughân èparèngana sapora sadhâjâ dhusa-dhusana. Amin, Allahumma. Sè odi' bâdâ è alam dhunnyana Allah. Sè sa'at samangkèn tapangghi bân abdhina bâdâ ka'dinto kalèngghiyân, samoghâ ghi' bisa kapangghi polè bâdâ dâlem bulân Sabâl sè bhâkal dâteng. Amin, Allahumma amin. الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Para hadirat muslimat rahimakumullah. Dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من كان كلامه في أوله بكلمة لا إله إلا الله، وآخره بكلمة لا إله إلا الله، دخل الجنة." Di sebelum pangajiân ka'dinto èlanjut bân bhâdhân kaulâ, ngèrèng sadhâjâna amonajâ ngèssè'è atè, bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ ngèssè'è atè, dâ' nyapoto bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ ngèssè'è atè kalabân kalimat tauhid Allah, samoga dhika dâpa' ka patè bhâdhân panèka èlabur kalabân kalimat tauhid la ilaha illallah. Asareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Palèng moljâna manossa è alam sareng sè kobâsa, dâri ma'siyat èrassa, rahmaddhâ alam karassa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur acara kali ini. Beliau mantan juga. Sè pentèng sampèyan ta' ngèdhep dangdut, eh. Kenapa? Firman Allah, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza ja'atis shakhkhah." Allah. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa shahibatihi wa akhihi, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih. È bâkto Allah Subhanahu wa Ta'ala nèyop sangkakala kapèng duwâ' sangkakala panèka, kaulâ ajunan, yafirrul mar'u min akhihi, buru sadhâjâna. Aponapa? Karna è bâkto panèka kaulâ ajunan sadhâjâ ampon bâdâ neng è alam mahsyar. Ontongnga manossa mon odi' neng alam dhunnya panèka, bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' bânnya' èberri' kasempadhân kaangghuy along-polong bâdâ è pangajiân. Nèka ontongnga manossa. Èngghi sabâb kaulâ ajunan tanpa jhâjhân Allah ta' dâpa'. Mènangka yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa shahibatihi wa akhihi. Manossa è bâkto ka'dinto ta' kennal pasèra ibu, ta' kennal pasèra bapa', ta' kennal pasèra tatangghâ, ta' kennal pasèra bhuju'. Nangèng manossa sya'nun yughnih, rèpot kalabân urusanna sadhi. Manossa nèka urusanna paghi' è ajunanna Allah, bânnè nya'-mangkèn. Mon urusan matè, ajunan sossa bânnè sè nolong nèka. Lerres, ngghi? Ajunan sakè' marèpat, èkabân tatangghâ mon ta' andi' ana', ca'na sèra, orèng mon ta' andi' ana' sossa bânnè tatangghâ sè nolonga. Èngghi? Ca'na orèng panèka sè ta' saè panèka manossa sè bârâi ka tatangghâ. Manossa sè ta' bhâghus mon tatangghâ nèka manossa sè sossa dhunnya neng è dhunnya sossa, neng akhèrat Dhâddhi, kehidupan di alam akhèrat panèka paghi', Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka sanget membingungkan kepada hambanya. Mon samangkèn na' poto bân ajunan èkep-keppè, napa sè ta' èbâghiyâ ka na' poto? Napa sè ta' èmanja'aghiyâ ka na' poto? Arapa dâpa' kaberrungan èparèngana na' poto? Èngghi, kadhâng bâdâ sè ojhung lebbi bunggalan polè, ta' andi' lakè, ta' andi' ana', alako ta' mampu. Dzikir ka Allah, Qur'an nèka nyamana bunggal. Èngghi, ana' nyamana apa? Jhâ' kaulâ ajunan ator nèka kodhu nabâng Allah malèko aku, bânnè ajunan Allah, Allah sè nabâng kaulâ ajunan. Rahmat sè 99 dhâpon èbâkta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, manossa panèka bâjâna panas, bâjâna posang, èngghi mènè panèka bâdâ empa' parkara sè kodhu kaulâ ajunan ngajhi sa'at samangkèn. Di antara sè partama, mon terro ta' bingungan, mon terro dhuliyâ katemmo sareng Rasulullah, terro dhuliyâ katemmo bân Zat Allah, terro dhuliyâ katemmo bân sè lakè, terro dhuliyâ apolong bân na' poto, terro apolong sakaluwarga, sèttong sarat sè partama panèka, kaulâ ajunan sadhâjâ, man takabbhar qalbuhu, jhâ' sampè' andi' atè sè atè takabbur ta' kèngèng. Onèng takabbur sampèyan. Onèng. Orèng sè takabbur nèka orèng sè ta' endâ' kalèroè orèng. Bhujhâ engko' bhendher ta' polana sè bhendher sè maso' sowarghâ, mon la kalèro la pantes bân orèng kalèro. Èngghi. Orèng sè bhâghus nèka dikala èsalaè orèng, abâ' posisi bhendher nèka narèma, memaafkan. Kesalahan orang lain panèka bân ajunan èmaaf. Napa polè kesalahan sè lakè, kakalèrowanna orèng seppo ajunan. ta' kèngèng. Polana sè andi' binè raddhin, sombong, ta' kèngèng. Polana sè andi' lakè soghi, sombong, ta' kèngèng. Sadhâjâ panèka asèlla buru ka Allah kabbhi. Èngghi. Manossa bilâ pon yafirrullah, bilâ manossa panèka pon buru ka Allah, maka manossa panèka salamet dhâri sadhâjâna. Ana' è bâkto sakè', ajunan paburu ka Allah. Ma' polè karobâ'ân, Na'. Massè engko' sakalè, Na', sopan padâ bâjâna matè-matè. Coma manossa kodhu usaha kaangghuy nyarè jhâlânna salamet. Ènga' è dhâlem bulân Ramadan panèka, samangkèn kaulâ apangajiân neng bârâmpa kalè sè onèng. Polana bâdân corona panèka tako' kabbhi. Sè neng restoran dibatalkan semua. Sè bâdân neng, kenapa, bagian kesehatan rumah sakit dibatalkan semua mangkèn. Dhâddhi, saknèka perasaanna kèng mulo wana dâ' pangajiân carana. Èngghi mulo wana, ampon, Bu. Jhâ' la biyasa pangajiân, Bu. Bâri' polana masalah roba, mulo wana, Bu. Ta' nyaman sekarang, lè. Setiap bâdâ tamoy, mayu ngajhi, sedikit, Bu. Dâri terro apa ngajhina? Setiap bâdâ tamoy, Bu. Sapa'an ka bârâmpa? Orèng 45 mayu ngajhi. Lah, lagu orèng 200 mayu ngajhi, muka lagu. Di lagu. Nèka, dhâddhi, Bu, iyâ coba kaulâ, kaangghuy dhâri dhisa entar malem rèya adâ' pangajiân polana. Kontenan, ngajhi buko. Bingung kaulâ mon ta' ngajhi, mon sampèyan dhâri buko. Èngghi. Kaulâ mon adâ' tamoy, kaulâ nyasar kitab, kennengngan. Bukka' kitab, coba polè bâri'. Kok ngajhi rodina, tinta-tinta ngajhi sanèka kaulâ. Sampèyan sanèka, èngghi. Oh, alhamdulillah. Tapè ta' ngambek, salepon botosan ka' mecomo polè buka, ora ma' ètong kira-kira, èngghi. Napa polè sè ta' ngajhi, kaulâ ta' cerita, karo buka dompet malolo. Pèssèna korang bârâmpa, bâdâ. Semoga puasana ajunan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ètambâ, ètarèma fid din wa dunya wal akhirah, dhâddhi Allah amba. Amin, Allahumma amin. Puasa sè ètarèma, ètarèma, puasa kalakowanna tambâ. Mon pagghun abâli ka habitat, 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 habitat wintaha umri. Mon omor sajân ta' bârâs, sè biyasa abhângkangan mangan aurat. Alias pancet wafat. Wafat. Sè biyasa lekka-lekka abhâjâng sakalè. Duh, sè bebas kok. Tarawih marè. Pas marè, tanding-tanding kok. Bânnè sajân, bro. Duh, kok ma' sessa perasaan rèya, ya, kata dua hari. Dâ' remma kok bâ' bisa asolat sunat bân malem enga' bhâjâng tarawih. Bânnè, èanggep lepas. Èanggep sudah bebas dari perbuatan-perbuatan sè membebankan kepada kita. Manyamanakan rintangan, asal jadi kalau sampeyan susah, manossa sè puasa nèka ètarèma bân Allah, marèna puasa bagus. Dâ' remma yâ kok mayu biyasa tao, dina kok bâdâna sholat sunat mutlak, Bu. Paham sholat sunat mutlak? Pernah èlakonè? Sholat sunat mutlak pernah èlakonè? Berapa rakaat? Baru dua, dua, dua. Dua kali 1000. Èngghi, dâri tombuna bu, du rakaat. Dâri tombuna kolè' du rakaat. Dâri tombuna dâi du rakaat. Dâri tombuna alis du rakaat. Tombuna bulu ètèk du rakaat. Tombuna ma'rifat du rakaat. Terros panèka èjhijhi' kon-sèkon sampè' dâpa' ka koko bâbâ. Sholat sunat sampèyan mon terro ghâghâ odi'. Ghâghâ pon, insyaallah palèng bhunten 1000 rakaat samalem. Saè. Èngghi. Saè, saè. Bâdâ? Bâdâ? Bâdâ. Sè polè dong bâdâ, Mak. Salah sinau terang ini nyokkorè napa yang paling tahu? Kenapa? Sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala ajâgâ kaulâ ajunan dâri mella'an ma'rifat sampè' meddhuna ma'rifat. Èjâgâ dâ' ghulina dârâ bân Allah, èjâgâ. Èngghi kaangghuy sè ta' patè bhurus, èpacengngeng ta' patè aèghâ. Èngghi, sè bângkè sakè' mata neng-enneng èbhiji'i. Anapa? Nyokkorè nè'matta Allah. Mèla dhâri panèka dhâbuèpon Allah, "Fakulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiba. Wasykuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun." Kaulâ ajunan kodhu pènter nyarè jhâlân nè'mat sè bân Allah èbâghi, nyarè jhâlân sokkor ka Allah. Èngghi, fakulu mimma, dhâ'âr napa sè dhâri Allah. Èngghi, sè halal tor sè soccè. Jhâ' mora dhâ'âr. Ghi' polana sè ngakan bân Allah, napa sè èpakana? Kaka ollè nèko èkakan kabbhi. Ollè. Èngghi, ayo kakan, èkakan kabbhi. Dhâri sè paè' ka sè manès, bhunten, congo' sè amanfaataghi ka bhâdhân. Mon ta' amanfaataghi ka bhâdhân, bhâdhân sè amanfaat, bhâdhân sè dhâ'âr, mè' jhijhi'i polè. Bhâdhân sè amanfaat, bhâdhân sè èghâbây asokkor ka Allah. Orèng asokkor nèka napa bhântona? Napa coma bâri' kata-kata alhamdulillah? Bhunten. Sokkor panèka harus imajinasi kita, seluruh anggota badan kita èsokkorè ka Allah. Nyokkorè, "Alhamdulillah, engko' bi' Allah èparèngè dhâi, tekka tang dhâi lè' tombuwi budun." Nèka nyokkorè nè'mat Allah. "Alhamdulillah, engko' bân Allah èparèngè kompoy. Semoga bân Allah tang kompoy èdhâddhiyâghi kompoy sè bhâghus." Alhamdulillah, sèngko' èparèngè dhunnya, semoga bân Allah dhunnya èparèngè dhunnya sè amanah, sè barokah. Carana bâdâ polè. Bânnè tao ngoca', "Wah, alhamdulillah, tang lakè lè' ollè penghasilan 7 juta seminggu. Alhamdulillah, coy, sedekah korang." Ya, bânnè sokkor dia nyana. Èngghi, orèng sokkor ka alhamdulillah harus disertai dengan ringan tangan. Apa ringan tangan panèka? Kaulâ ajunan harus membahas tentang atè. Sebab atè sè ta' salamet ta' kèra kaulâ ajunan andi' sèfa dermawan dâteng. Padâ nèka tuan rumah nèka sèra, Bu, sèra? Bu. Bu Basri. Bu, ma' nyaman suaranya. Bu Basri. Bu Basri nèka, Misnari alias Bu Basri nèka bân Allah. Ènjhâ' Allah dhunnyana sampèyan, Bu. Sampèyan jhâ' khawatir, ta' kèra lapar kok, Bu, ya dhunnya Allah. Èngghi nèka pon adhâ'âri para nyai, adhâ'âri para tatangghâ. Harus ikhlas. Èngghi, Bu, harus ikhlas. Jhâ' tong-ngètong, Bu, èngghi sampèyan bân-obâna pangètong. Apalagi, Allah. Bânnya' ahli pangajiân. Ampira kok melakukan kelompok sè ollèya sabellunna, Bu. Ampon, Bu. Èngghi, èngghi ampon. Bân Allah bukannya ghântèna sè luar biasa. Bilâ? Èngghi, nèka halalan thayyibah. Wasyukuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Asokkor nè'mat sè èparèngè Allah, asokkor rejhekkè sè èparèngè Allah, asokkor napa rèng-parèng sè èparèngè Allah. Napa'an sè èparèngè Allah? Seandainya dihitung, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jhâ' sakèng kaulâ ajunan arèken rèng-parèngnga Allah, todus Allah sè mènta sè adu'a. Aduh, sampèyan adu'a, adu'a, sakalè, aduh. Langkong-langkong nyèmas sakalè, Allah, aduh, ambu sakalè. Ambu sakalè. Asli du'a panèka dhâbu. Èngghi. Du'a sampèyan nèka sebenarnya sampèyan nèka du'a. Contohnya sampèyan mikir ka ana', ana'na sampèyan èpanglo, ya, Din? Ana'na èpanglo nèka du'a. Jhâ' ler-ler ana' nèka du'a, kon ler ongghu ana' ghulâ. Mon andi' ana' bâ-kabâceng nèka, jhâ' ghighiri, alhamdulillah, ana' bener. Arè tètèpanna Allah sè kodhu sabâ' è pondhuk sanèka. Èngghi, Pak? Apa maè ghighir? Engko' kan mbok apa-apa, iyâ, cara mbok itu ana'. Èngghi, Pak? Orèng tètèp-tètèp sabâ' nèka tètèpan. Dhunnya tètèpan, bhâdhân kaulâ ajunan tètèpan, bhâkal èkala' polè sè andi'. Sampèyan ngènjhâm kabbhi ka Allah, tètèbhân dâri Allah. Tètèbhân padâ sampèyan sè ngènjhâm emmas. Terro aghellem ngènjhâm emmas Nyai Hasanah. Bân Bu Nyai, kaulâ nyambhulâ ngènjhâmma ghellângnga, kaulâ terro aghellângnga. Ngghi, ghellâng ghânèka, nah. Nyai Hasanah. Ghellâng. Ngènjhâm nèka pas teng-dâtengnga èpabâli ghellângnga kotor. Berarti ngènjhâmma ta' aman. Bâ' ètuntut ka sè andi'. Ma' èpapotong ghellâng. Napa polè nyabâ sobhâdhân. Sè ngènjhâm ka Allah bân sampèyan èlabhung dhusa. Aduh, dâ' remma la, sè la bâjâr, yâ. Èlabhung dhusa. Bhender, èbâdhân panèka, iyâ, sè naraka bâdâ tolèsanna, naraka. Èngghi, alèrèk ka orèng laèn, naraka. Aghâjâ' orèng laèn bânnè mahram, naraka. Aurat èpatao ka orèng laèn, naraka. Èjhijjhi' kabbhi tolèsan ahli nar, ahli nar, ahli nar. Èkalèlèngè. Dhâri madâpa' ka soko, èssè ahli nar bâdâna, maka Allah ta' bhâkal mamaso' ka sowarghâna Allah. Dhâddhi, saat samangkèn itu luar biasa. È dâlem hari fitrah, sè saat samangkèn èjhâlânè neng kapèng duwâ' panèka, kapèng tello' ngghi, kapèng tello' panèka kaulâ ajunan ènabur bân Allah dâri kalimat tauhid. Pasèra sè maos kalimat tauhid? È dâlem sèdhâna sampè' bisa maos Allah, Allah. Berarti bâdân kènto pon bân Allah. Èlaburi asma-asmana Allah sè ngambâ'aghi bâdâna nyarang masyarakat. Shallu ala Nabi Muhammad. Abdhi rèpot orèng sokkor. Kadhâng orèng sokkor kèng ngala' karep dhibi'. Alhamdulillah. Alhamdulillah, arowa rabu bhâreng tang ana', tang ana' salamet arowa bhuta. Alhamdulillah. Ampon, Bu, cè' bisa, yâ. Yâ, anu, Mas, keperluan bersih seperti bukan kasur, Mas. Sombhângaghi ka rumah sè labu, Mas. Sombhângaghi berapa kalau, Mas? Berapa juta, ya? Keperluan, Mas, setuju, Mas. Rèya sokkornya. Alhamdulillah, tang ana' masih labu salamet. Dan sèttong Rebbhu mon kabbhi dina kon tang ana'. Bâdâ dina, dina kon tang ana'. Adi nyala ghi, tengke kalo. Salamet, na'. Mon kalo urusan apa? Ini kenyamanan bagi manusia sè amanfaat. Manusia sè ini sè berdoa. Orèng kèto sandhâl èlmo dhunnya. Ghân atèna, ghân atèna soccè, soccè manossa nèka salamet. Mon pajhât lompat ka moso bi' moso, marè embu' ka embu', ana' ka ana', kompoy ka kompoy, piyo' ka piyo', kasè jhâri srèk. Kadhâ', adâ' jhâlânna damai. Oh. Nèka bânnè tuba lil muhsinin nèka. Èngghi. Tuba lid duraka nèka, ontong orèng sè duraka neng alam dhunnya, ontong neng alam asli. Torè, nyokorè napa bâdâna èngghi, Bu, sè kapèng duwâ' èngghi panèka, manossa sè ta' salamet dhâri adzâb Allah, èngghi panèka, orèng panèka wa ghallazha lisanuhu. Lèsanna kasar, ya. Bilâ bâdâ orèng yang mèsèngoni aghigir, karena orèng sè ta' salamet. Dâmma nyapa, oh. Kita orèng ahli ini, apa? Ahli sunnah, ini, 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 jauh, nih. Jauh. Paling jauh. Dâmma nyapa. Ta' ngartè lamanan. Ora leddu lao' ora. Pon, jhâu. Teka ketolaran iki. Beneran tambah kang. Coba ini. Berarti men mereka tinggal, dia kok libur pelan sosok nyot meronyot. Coba ini. Tiga. Anak, Pak, kok ate lagu. Lagu dia. Ini. Bodoh orang yang ngambil lagu, Bob. Bob, mos-moyot-moyot, arè, kan sè terro, duh, marèngè, yo, daripada nang tao bhâdhân, bhâdhân kan bisa ora, oh. Èngghi, napa lè sosok sè kita berjalan, kalau sekerè, kan yang sampai yang kita budi lalu berjalan. Èngghi, sè berjalan, sosok kita keren, ya, sè. Tao kowe kok sosok tao kowe, cek kata sosok, ayo, tao sahabat. Macam lain. Oke, sosok dia tao kowe. Iya, dia yang belajar ngaji sosok mantok mantok. Iki ora ketemu sing codhut sendok. Ketemu sing codhut. Beli gue kalau udah perut. Tahu iya, iya, sosok. Orèng binè' Duh, terrang. Èngghi. Ayo, ayo, terrang, sampèyan ngoca' memang. Jhâ' arèya la li-bâli, jhâ' iyâ SMS tao dimma tang nomer. Bâles. Tao dimma bâ'na tang nomer. Ella, Lè', ta' osa nya-tanya'an. Anu, kok akhèrra kepèngèn ka bâ'na, Lè', 70 juta maso', yâ. Sapèsa, sapèsa. Sapèsa, maksudnya bukan katong, mak bila nunggu orèng sè teko kangan dia, yo. Kenapa? Ada mulai tergoda. Tahta, karena godana tahta, sampè' orèng lakè' buwâng. Padâ orèng lakè'. Mon orèng lakè', anèka tèngkana raddhin. Sakejjhâ' aghi' raddhin ghânèka èlang padâ orèng binè'. Orèng binè' anèka mon tèngkana pèssè, sakejjhâ' aghi' pèssèna èlang bhâi sè lakè' nèka. Kettè' nèka pangasebbhâ kodhu sadhâjâna karna Allah. Ngaèrè karna Allah. Karna Allah. Sadhâjâ kodhu karna Allah. Toju' karna Allah. Èngghi saja toju' karna sèra. Yâ, èngghi kennengngan sè kendhek pon karna Allah. Èngghi. Sampèyan abhâjâng karna sèra. Bhender, bhender jawaban. Sampèyan ngakan karna sèra. Yâ, karna kenyang. Èngghi ta' kenyang ngakan terus sampai ta' kenyang, ta' kenyang, ta' kenyang, sampèyan. Aku ngakan karna kenyang. Mo kenyang marè lagi pasaan anu, napa polè sè nyabâl mangkèn èngghi. Bagian bukan nyabâl. Jadi torè ajhâr karna Allah. Alèngghi pola lèngghi am. Jadi kontong ini kata karna Allah, siapapun èlèngghi è dâlem èngghi, Bu. Soko alèyèr, kèng polana alèyèr, ah. Oh, nyarè sehat, ta' bisa alèyèr, tang masa stroke. Napa? Soko ta' tao jhâlân ka pangajiân. Di marè sè terakhir, adu'a Allah, tanang nèka malè ta' stroke, bhâdhân nèka malè ta' stroke. Napa? Sebab orèng sè stroke ghânèka, èadhuna Allah jhung sara'an paghi' adhâb. Nèka tandhâna saat samangkèn orèng stroke, èadhuna Allah jhung bânnya'an orèng stroke. Tadâ' sè bisa nolong, tadâ' sè bisa aberri' lek-cellek, nangèng Allah sè aparèngè sadhâjâna samoghâ utamana Pak Basri sè, yâ, pada saat samangkèn pon Allah èpasenneng abâdhâna è dâlem kobhur. Kalabân barokana, keluargana bân na' potona sè bisa nonton saat samangkèn. Thank you, Bu. Sè kapèng èngghi panèka, wa dha'ufa yaqinuhu, manossa bilâ pon takabbur atèna, maka iman apes. Iman sè manusia, yâ. Jhâ' sengaja engko' la ngahayal, engko' butuh amal. Engko' jhâ' sakèng lambâ' èpènta Pak Camat. Bhunga rapa. Engko' pas ta' paju. Sapa sè mangsa selanjutnya? Wa dha'ufa yaqinuhu. Keyakinan Allah korang. Engko' dâ' remma lagghu' mon ta' ngakan. Bah. Ampon Allah ngaparèng rezeki cokop. Allah nèka aberri' sapertellon rejekkèna sampèyan, ta' kèra saperempa' sè enten, pagghun pertellon. Bapa' èsodo'aghi pagghun pertellon, ta' kèra korang dâri pertellon. Kacerrè'è manossana, tapè Allah ampon berri' saperempa' è dâlem Du'na rejekkè, maka Allah ta' bhâkal ngorangè dâri lakèr sampèyan, ta' bhâkal ngorangè, pagghun. Allah Subhanahu wa Ta'ala mènta adil dâri dhunnya kantos ka akhèrat bân Allah, asal pamanot ka Allah, atoro' dhâbuna Allah, atoro' dhâbuna Rasulullah, insyaallah na' poto salamet. Nèka sè kapèng tello', sè kapèng empa', wa bakhilat yaduhu. Manossa sè calaka' dhunnya akhèrat èngghi panèka manossa sè cerrè' è dâlem di'-andi' cerrè', napa polè otanganna. Asadhâka'a, pèssè 10 juta bâbâna ka kasor. Yâ, pèssè rè padâ emma. Bulâ andi' pondhuk la ta' napa. Mon orèng andi' pondhuk, terro abângon pondhuk, cerrè'na teppa', teppa' sara. Èngghi. Andi' pesantren nèka kaulâ messen ka keluargana Yai Hasana, ka lur-dulurra bâgiyân Yai nèka sadhâjâna. Kaulâ messen, mayu dinna' ghâbây pondhuk kaka' tello kamar, royo'-royo' can kaulâ. Mayu sapa tao, ya Allah, ètètèk rèng mukim bâdâ dinna'. Kan kaulâ sanèka, iyâ, nè? Kaulâ kan ngoca', mayu rèng seppona bâ'na rèng ahli bhâghus, rèng seppona rèng dinna'. Du'aaghi, ghi. Ro-toron Yai Hasana nèka sadhâjâna lur-dulurra, keluarga besar Yai Hasana nèka, Allah moghâ dhâddhi manossa sè bhâghus. Ghun kor-kor nèka tètèbhâna kaulâ. Napa? Mon sampèyan andi' iman, sampèyan andi' nyai. Kok ghu' è ajunanna Allah sampèyan bingung. Èngghi. Mèla ta' kèngèng ngancan kolam dâ' ghuru, Wa ahlil ilmi, ta' ngèn cangkolang dâ' kaluwargana ghuru, karna ghuru panèka sè siap ngentas kasalameddhân fid dini wad dunya wal akhirah. Bân kaulâ èdu'aaghi kaulâ dâpa' partama dhimin sè è tengnga malem, marè maghrib, èngghi marè isya, jhâjhân-ojhân, enga' sampèyan. Enta' enga' kèng kalènger. Kaulâ lambâ' langsung, "Ya Allah, samoghâ tana sè ètèddhâ'aghi, ya Allah, termasuk tana sè barokah nèka, Bu." Dhâddhi sè entar taon sè adâ' kaulâ ngoca', "Bilâ yâ, na', kaulâ nyaè, na', kaulâ ngoca' nyaè, terros nyaèna sampèyan." Ta' bisa. Èkoca'è, napa ghi' èkoca'è ghung-aghung, dhâddhi iyâ la ta' bisa kaulâ. Bilâ yâ, na', sè aghârâ padhu bânnya'. Nyo'ona du'ana, can. Iyâ, mayu alako sampèyan. Nèka abâlâ orèng, ah. Alako ghâllu mayu. Èngghi kabâlâ ka lur-dulurè Ajum, mayu Ajum nèka kaulâ. Sapa tao dhina jhâu-jhâu mondhu, dhina tao ajhijhi'ân bâdâ dinna', Fathul Qorib la lulus, Fathul Mu'in la bisa, mangkana potonga, artèna santrèna paburu ka Tabuk, paburu ka Ta'lim ampon sè kasokan, can kaulâ paburu ka Pun Baru, napa can sè kasokan? Jhijhi'i dhâri ghi' kènè' ajhâri, ajhâri nyemma' ka Allah. Terros sè kadhâng ta' engko' wa bakhilat yadhu, cerrè'-cerrè' napa sè kan? Napa bâi? Ana' korbhânnaghi ana' ta' bâri' ka sè bellè. Kan sè para Idul Adha, iyâ, iso. Pakon korbhânnaghi, bân korbhânnaghi. Andi' ana' sampèyan jhâ' kèmana. Sampèyan carana sayang ka ana' kalèro. Ana' lagi HP ini kan kalèro. Ana' lagi dâ' motor kan. Bâdâ remma ana' nèka buwâng, korbhânnaghi. Ajhânjhi sabâgiyân, sè la marè ana' la pètong lèncak, mangkèn ajhânjhi ka Allah. Ya Allah, manabi abdhina ètoronè kompoy lakè', ghânèka jhânjhi. Bi' abdhina, ya Allah, èpangabdiyâ è sabâna bhubân. Bi' abdhina èpangajhiyâ è sabâna neng Bârâ'na, abdhina èpangajhiyâ è sabâna neng Banyuanyar. Bi' abdhina èpangajhiyâ, èpangabdiyâ è sabâna kèrè-kèrè ponapa, ya Allah, nèka. Sampèyan kan laèn, ghi. Duh, kan kompoy ya la pa'-empa'. Dâ' remma rè la, sènga' anu, lagi anu, na', para' tao jhâlân lagi sepeda, bânnè sayang, nèka. Jhâ' polè nangka dhunnya ana' nèka. Èngghi, kecuali ana' è bâkto molè. Enga' panèka dâri Sidogiri, bân kaulâ langsung lagi HP nèka. Anapa? Jhâ' rèng ta' molè kèngèng polè bân kaulâ. Lagi HP kok molè ghâllu. Anèng sabulân, jhânjhiyân. Jhânjhiyân, jhâ' la nyala ka Allah, jhâ' la nyala ka Rasulullah, jhâ' la nyala ka rèng seppo, salamet bân. Dhâddhi aman, jhâ' rosak. Kaya game. Ta' napa, jhâjhâ'aghi, bâli, HP-na kaulâ sè bânnya' andi' tadi. Èngghi, engko' la ta' towè, sè nyala HP pan-mapan, ta' terros, ta'. Dhâddhi, tako' èkoca' Bu Nyai gaul, kaulâ ta' terros sakalè. Napa polè pas sè asowara, anu, kok kaè pettè asowara polè, apa jhâ' kaulâ. Alhamdulillah, munggen kaulâ. Ta' terros sakalè, sampèyan tao kabbhi. Oh, aku lo kabbhi. Anu, kok la mesti ta' tanya'aghi, kok tao padâ, cok, pènter kabbhi. Oke. Kaulâ alhamdulillah ta' tao napa. Sampè' kaulâ dinga-dinga anu ngèrèm anu, apa bâ'na kok ta' tao apa neng-neng jhâ' kaulâ. Masih ramai kamu, ayo apa neng kok bân kaulâ. Kaulâ nèka sè tao halu di YouTube, dâ' pon. Mon lo ka YouTube kan ada lebih kaulâ ghi. Nèka, jadi sampèyan mangkèn sè tèdung nèka, bâdâ sè tèdung nèka, terros syuting. Enga', nèka masuk ke YouTube nèka, Bu, lagu, Bu Basri. Ghu-lagghu sampèyan bâdâ neng YouTube adhulâ, nèka ghi. Andi' HP. Andi' HP. Andi'. Mellè. Emang bener nggak seru ka HP? Coba. Nèka nang-kenangan akhirat, Bu. Ghi, nang-kenangan. Dhâddhi muslimat bân kaulâ èberri' nang-kenangan sadhâjâ. Pasèra tao, pangajiân ghi' pon kaulâ tadâ' omor, pon kaulâ matè, waktu ècomot sampèyan pon aku ya cè' kabhâ dâlem kobhur. Èngghi, ta' osa ngajhu, cokop tako'. Cokop tako' malolo, ya. Prèi dâri bâjârân, ya. Gratis. Terus aja 700-an. Mai temui, yo, sapa tao. Iya, Bu. Sallu ala Nabi Muhammad. Kènè' sè kapèng tello' mon terros salamet, jhâ' sampè' andi' jhâlân sè atè panèka, jhâ'. Ana', bilâ polè kabhuto dâlem, mangkat. Ana', sènga', ana', sènga'. Anu, iyâ, èdhikan Jhâ' rep-arebbhâ. Yâ, sampèyan tinggal nanya kota-kota. Èberri' apa yâ, mon ana'na? Èberri' apa? Sè gampang, kok. Ana'na ghâlâi ta' ikhlas, ghâlâi, ana' èpokol dâri langghâr. Ini paham, ini. Sè dhâddhi ana'na sè ope malolo. Ojuk ka pesantren, ojuk ka langghâr. Ater. Ana'. Na' bânnè tello arè bisa, na' pokokan ajhâlâna jhâu ka bâlâ, ajhâlâna. Ajhâri bâlâna nang ajhâri bâlâna nang è langghâr. Pasra'aghi ongghu, azamaghi ongghu, engko' azam satèya. Tang ana', tang dhunnya, tang kakowadhân, sadhâjâ engko' èpabâlâ ka sè andi'. Bâdâ? Cè', Kak. Cè', mon bâdâ pangajiân sampèyan nèka mon ta' èberri' ngakan, ta' kèra nolong ini, cè', ya, lagi. Mon èberri' ngakan, kok napa ta' èberri' ngokok, cè', èberri' sampèyan ta' ollè napa. Orèng sè samporna nèka bunyi tabu' sè la. Yâ, kor jhâ' kalèro, nèka nyai moro ta' èberri' sakalè, berkah yâ, sih, kalèro ghâllu. Terro ètarèma, aduh, sana Pak Basri, ta' èberri' berkah, kan perasaan, yâ, Bu. Iyâ, berkah apa aja, kita tak usah ngakan, ini, Bu. Apa yang rugi, Bu? Ghellâ' sampèyan bân Allah parèngè barokah pangajiân nèka, Bu. Ghi, Bu. Ghellâ' sampèyan bân Allah, iyâ, Bu, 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 ghellâ' jhughân, yâ, Allah. Tapè manossa sè ghellâ' sakonè' di luar pangajiân, maka salamet ka orèng. Dhâddhi omong, Bu, omong è dâlem pangajiân nèka barokah. Ngabâssa barokah. Lèngghina barokah. Dâtengnga barokah. Èlmona barokah. Sakalè jhâlânaghi sakalè. Sampèyan marè kemarin lepas mangkat toron dâri Kinto, dâpa' tèmong sè padâ ngapa? Kelakuan bi' kelakuan, kelakuan. Kan barokah pangajiân bisa nambah masalah. Luar biasa pangajian ini. Amin ya Allah. Pabudhu ya orèngnga, tapè cinta ka pangajian. Sebab pangajian itu kan jhâlânna sowarghâna Allah. Insya Allah sadhâjâ para kaum muslimin, para kiai sè bâdâ è luar, panèka sadhâjâna pon ngaghâli. Mengenai pangajian kita sadhâjâna barokah. Saya mau piring, aku maso' sowarghâ, ya Allah, Pak Basri, Ibu. Semangka, karena semangka Pak manis, Bu, Bu. Pegghun bi' Allah, pegghun, pegghun. Kata, sè èkalèngghi panèka, èkalèngghi nyai panèka, ya dina Allah, taghi, kita kudu carpa kocap. Taghi. Kok aku dhâddhi saksi panèka. Sakadhâr pangèmodhân sè terakhir èngghi ka'dinto, sètan panèka sè bâdâ neng è abâ' panèka selalu no'-ngono'è jhâlânna dârâ. Mènangka Allah araksa ajâgâ jhâlânna dârâ kaulâ ajunan dâri obu' sampè' ka soko èjâgâ bân Allah. Bilâ ampon bân Allah ta' èjâgâ, maka bâdân panèka neng-enneng. Bilâ ampon neng-enneng, maka bâdân panèka terro. Èngghi. Dhâddhi èjâgâ bân Allah sè sehat. Dhâddhi kaulâ ajunan bân Allah èkèmanè ongghu, èkèmanè. Ma'rifat kalowar, èkalowar. Lèsan acaca, èpacaca. Mènangka sètan panèka lèbât dâri jhâlânna dârâ, dâ' remma sakèrana manossa jiyâ dhâddhi tang kanca ca'na sètan. Pasèra sètan panèka? Napsona kaulâ ajunan sè ètoro', nèka sètan. Dhâddhi dârâ panèka bilâ ampon èghâlicèk bân sètan. Èngghi, Bu? Bilâ ampon èghâlicèk bân sètan, dârâ panèka èmaso'è, maka manossa ta' bhâkal enga' akan Allah. Ta' bhâkal enga' ka sè nyèpta, ta' bhâkal enga' ka sè adu'um rezeki, nèka. Fa idza dzukirallahu anasa. Sampèyan orèng sè selalu nyebbhut ka Allah, maka sètan panèka tompol kaangghuy maso' ka Allah. Napa tompol ca'na rèng Madhurâ? Napa tompol? Ta' èdhi, ta' èdhi kaangghuy maso' ka bâdân. Èdhâtengngè orèng ahli fitnah, abâ'na bâdâ iyâ, dâ' tompol apa? Atè. Bân Allah èpènga' malolo ka Allah. Dhimèn abâ' nèka enga' ka Allah, maka sètan panèka tompol kaangghuy dâpa' ka abâ'. La ilaha lil firdausi a'la. Wa aqwa, atèng tanang, Panèka sè ghuna. Ilahi, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Sadhâjâ sè hadir sa'at munajah sa'at samangkèn, kalabân bâdâna ollè Pak Basri, ya Allah. Nyo'ona Pak Basri bâdâ dâlem kobhur ajunan, èparèngana kanè'matan sabâgiyân dâri nè'matta sowarghâna ajunan, ya Allah. Sè amonajat sa'at samangkèn, samoghâ èparèngana katennangan atèna è dâlem nyambhung dâ' ajunan, ya Allah. Sè loppa dâ' ajunan nyo'on èparèngè ènga' sareng ajunan, ya Allah. Lanjhângaghi omor sè barokah, ya Allah. Parèngè na' poto sè samporna kalabân ridhona ajunan, ya Allah. Amin. Amin. Jasad èpendhem sè ngater molè, sè ngater molè. Karè kadhibi', na' poto molè, na' poto molè. Malaèkat nyèksa ta' buru polè, ta' buru polè. Ancor bâdânna, ancor tolangnga, ta' èkennèng pèlè. Ilahi, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Jasad sè ètètèpè ajunan sè sa'at samangkèn amonajat dâ' ajunan, ya Allah. Dhâddhiyâghi jasad sè ta' bhâkal èkakan ola', ya Allah. Nyo'onnaghi dhâddhiyâghi jasad sè utuh kaangghuy ngadhep dâ' ajunan, ya Allah. Jhâ' pabucco'aghi abdhi dâlem sadhâjâna, ya Allah. Sè dinna bâdâ è compo' nyo'on èparèngè kasampornaan jhughân, ya Allah. Kalabân barokana ajunan, maghfirana ajunan, sè dâpa' neng Idul Fitri kanjeng tello' panèka, nyo'on èparèngè kasampornaan fid din wad dunya wal akhirah, ya Allah. Ya Allah, tolang bâdâghi. Pon asal-salan, pon asal-salan. Ya Allah, ola' bân cacèng, pon apèstaan, pon apèstaan. Bâdân ta' arghâ, bâdân ta' arghâ, dhâddhi rebbhu'ân. Lakar dhunnya ta' toro' atoran, ta' toro' atoran. Ilahi nas, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Kalabân maghfirah ajunan pada hari Idul Fitri. Sadhâjâ sè semangat, sadhâjâ sè ta' semangat è dâlem pangajiân ka'dinto, pasemangattaghi, ya Allah. Aèng mata sè adhili, sadhâjâ ka'dinto kèng kakon ajunan, ya Allah. Abdhi dâlem bisa morok, kèng ponan èpakon ajunan, ya Allah. Sè hadir sa'at samangkèn, na' poto sadhâjâna, tarètan sadhâjâna. Sè nyeddhing dâ' bâdâna tanèyan ka'dinto kèng karna ngamrè barokana ajunan, pasalamettaghi sadhâjâna. Oh. Para hadirat parlo èmodhi, sakedhâr ngèmodhi. Jasad bân tolang ka'dinto, ya ajunan Allah, bhâghus sè mengukuhkan kaulâ ajunan maso' ka sowarghâna Allah. Nangèng bânnè dhunnya sè ngokowaghi, tapè jâwâbbhâ kolè', jâwâbbhâ bulun bâdân panèka sè bhâkal ngator ka Allah. Dhina sa'at samangkèn ajunan panèka amonajat, insyaallah salamet. Utamana na' bhudhâ dâri Bu Basri, sè ampon tadâ' omor ta' tello panèka, sè ngambâ' rèng sapola aghung. Ajunan jhâ' kobâtèr, manabi ampon nyambhung ka pangajiân, mènangka ajunan salamet kaodi'na, fid dini wad dunya wal akhirah. Jangankan seluruh bhâdhân panèka èkaroyok bân ola', sèttong ola' entar ka mata, polana mata pernah ngabâs sè bânnè andi' nèka terro, ètombi ola' sèttong, bârâmpa sèksana bâdâ è alam akhèrat, 70.000 taon. Mata ghu terro alèrèk ka sè bânnè andi'. Napa polè pas kaulâ ajunan bhâreng. Mènangka sa'at samangkèn cè' sanget parjhughâ, cè' sanget pantes manabi aistighfar ka Allah. Samoga sadhâjâna kaparèngnga barokahna Allah. Napa sadhâjâna sè berkaitan kalabân pangajiân, sukses pangajiân, sè ngusaha'aghi pangajiân, utamana towan roma bân Allah, èparèngnga barokah kaodi'na. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, abdhi dhâlem sadhâjâna ètètèpè atè sareng ajunan. Atè abdhi dhâlem penno kalabân dhusa, ya Allah. Sapora'aghi, ya Allah. Tanang abdhi dhâlem penno kalabân dhusa. Sapora'aghi, ya Allah. Jasad abdhi dhâlem sè èpasamporna sareng ajunan. Èlomorè dhusa bi' abdhi dhâlem. Sapora'aghi, ya Allah. Jhâ' pamaso'aghi ka dâlem naraka ajunan kalabân ridhona ajunan, ya Allah. Sadhâjâ sè andi' sossa, nyo'on èparèngè kajembhârân sareng ajunan, ya Allah. Ajunan sè Maha Rahman Rahim. Sadhâjâ sè andi' karèkongan, nyo'on sareng ajunan èghântè'è kajembhârân barokahna pangajiân, ya Allah. Ajunan sè Maha Adil, nyo'on saos abdhi dhâlem sadhâjâna penno kalabân dhusa. Nyo'on, ya Allah, rahmat ajunan sè 99 paghi' bâdâ è alam mahsyar ajunan. Dhunnya'aghi kasèhadhân sa'at samangkèn, ya Allah. Muslimin sareng muslimat sè èsto ka bâdân pangajiân, sè ngolatè sadhâjâna ka bâdân pangajiân. Abdhi dhâlem bisa ngolatè polana pangolatè ajunan. Jamaah bisa ngolatè ka abdhina. Samoga èparèngè ghânjhârân sè luar biasa, ya Allah. Sè èsto bân sè ta' èsto sareng ajunan èparèngè ridho, ya Allah. Allahumma iftahna wa innaka khairul fatihin. Allahumma ya Allah, ya man bi safwatihil jabarut, ya man biyadihil malakut. Nyo'ona parèngè kaberkatan na' poto abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Kompoy abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Tarètan abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Rèng seppo abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Nyo'on pabisa'aghi dâpa' polè ka bulân Saban sè bhâkal dâteng kalabân ridhoèpon ajunan, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Samoga sadhâjâna sareng Allah èparèngè kaberkatan. Nèkè, ènga'è sè terakhir. Wa salamuka ilal alim khairul laka min alfi ibadati sanatin. Olo' salam ajunan dâ' para alim, dâ' para ulama. Mènangka bân Allah èghântè'è barokah, èghântè'è ghânjhârân. Akadhiyâ ajunan aibâdâ 1000 taon, apowasa 1000 taon, sè ta' bhâkal èambâ' bâdâna neng è alam. ahasil polè, terro apangahasil polè. Berarti